Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma. Thangnai 4 tarik December, Unabon Bishalgarh-o TSR ni Assistant Commandant eba Subedar Markha Singh Jamatia tai Naib Subedar Kiran Kumar Jamatia no borni camp ni Rifleman Sukanto Das guli khlai bwtharmani abono twi chwng protest rally tei khaduma panda chini rajyoni capital city o chwng procession khlainai khadumani panda. And chini mo demand wngkha je bono capital punishment ma rwnai je murderer Sukanto Das no. Tai chini dabi tongo je Sukanto Das no, Sukanto Das je borok no bwtharkha chini je officer, boni family Kiran Kumar Jamatia tai Markha Singh Jamatia ni poribaro khoroksa khe chakri ma rwnai, tai 2 crores khe family o financial compensation ma rwnai. Karon omo capital punishment riya khe omo hai gotona teisa punarabritti wngnai. Karon o TSR no chwng gorbo wng tongmani je borok ekta discipline, ekta force ba regiment. Kintu borokni thani o jebhabe nukha tabuk je hingsro, abo jodi stop wngya hwnkhe, government jodi abo care naiya hwnkhe, agami din further o hai gotona wngnani sombhabona tongo. Bo kirima singcha, aboni bagwi chwng appeal khlaio joto rajyoni all segment of population across the party lines and caste and creed, borok jotono mato nokhorna nango, borok jotono lamao nokhorna nango, omo hai gotona jeno agami din punarabritti tei replica wngya twi. Karon omo belai kheno selengma singcha, belai kirima singcha. Boni bagwi chwng condemn o khlaio, rajya sarkar ni thani o proper justice ano capital punishment abo khubui joruri, abo dorkar nango. Abono capital punishment riya hwnkhe chwng further movement teibo khlainai chini Tipra Motha. Bubagra ni thani bo fully clear tongo bini dagimung, bini je sanmung, capital punishment riya hwnkhe chwng teibo further chini movement chwng khlaijak ba khlainai. Sir, Sukanto saka je chwng high level inquiry, proyojone High Court ni sitting judge no twinai commission kaisa gothon khlaidi. There should be one commission under the sitting judge of Tripura High Court. It is very important. We want strong proof and proper proof into the nexus of the killings of our beloved jawans, Markha Singh Jamatia and Kiran Kumar Jamatia. Sir, no bwswk jora choba khai thanai bono, bono jodi justice maya khe to chwngno further movement khlainai, strong movement khlainai, vigorous movement khlainai across the state. Until unless chwng proper justice maya sak mo, chwng time to time chwng examine khlainai government ni, bini action, bini bwskango tamo, o issue twi tamo justice rw, justice, proper justice rwya khe chwng o thwinai deceased family ni nukhungo chwng sob somoi no Tipra Motha tongo, ebong chwng Tiprasa bong logi tongo.